Hi vlog, welcome to my guys. Shut down. Murag na surak karon kabadi. Flemas man ko. Ay nako. Paway sa ay. Domingo, wala trabaho. Ay pastilan. Ay nana nagyod. Basta pobre, maning kamot. Ang takong dato lang. Para di na ka magtrabaho. Pungko lang ka. Pobre eh. Trabaho ka. Di ka badi. Ay nako. Pastilan. Paway sa takay Domingo. Lunes na po, trabaho na po, banat na po. Ay, itong kinabuhi. Kayong duyan ba? Pagadi. Fish.